Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Адӕмӕн лӕггад кӕнын социалон кусӕджы профессионалон боны фӕдыл къабазы специалисттӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Весенний уынджы кусынц бӕстон куыст, асфальт сӕвӕрдтой знон ӕмӕ нӕма схус и, афтӕмӕй цӕуын райдыдтой. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цӕуы фӕндӕгты цалцӕг. Ног асфальт ӕмӕ къӕйдуртӕй уӕлдай ивынц доны хӕтӕлтӕ дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт ӕмӕ горӕты администраци сӕ фӕндаг ракодтой базилинаг бынӕттыл. Дуне коллективтӕ нӕм ис Ирыстоны, стӕй канд Ирыстоны нӕ, Уӕрӕсейы дӕр нӕм бирӕтӕ архайынц. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ бинонты социалон адаптацийыл бакусын. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта хӕдахуыр къордты фыццаг инклюзивон театралон фестиваль. Сергей Меняйло фембӕлд Арменийы минӕварады кусӕг таможнӕйы атташеимӕ Уӕрӕсейы. Дзырдтой регионты хсӕн ӕмгуыстадыл. Уымӕ республикӕ у цӕттӕ, фӕнысан кодта республикӕйы разамонӕг. Армениимӕ ӕмархайд хъӕуы фидардӕр кӕнын, зӕгъы Сергей Меняйло. Арам Тананян фысымтӕн арфӕ ракодта, бафиппайдта Цӕгат Ирыстоны хицауады ӕххӕстгӕнӕн органтимӕ куысты ахадындзинад стыр кӕй у, уый. Ныхас кодтой Арменийы минӕварады канцлар саразыныл, уыимӕ Сомих ӕмӕ ирӕтты историон-культурон центр байгом кӕныныл дӕр. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны Арменийы минӕварады хайад байгом кӕныны хъӕппӕрисы фарс фарон рахӕцыд Уӕрӕсейы хицауад. Уый тыххӕй бадзырд бафыста Михаил Мишустин. Дыууӕ бӕстӕйы экономикон рӕзтыл уыцы хъуыддаг сахаддзӕн хуыздӕрырдӕм. Ӕстӕм июны сӕ профессионалон бӕрӕгбон сбӕрӕг кодтой социалон кусджытӕ. Кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты баххуыс кӕнынмӕ. Ацӕргӕ адӕмӕй иунӕгӕй чи баззад, стӕй се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдоны фарсмӕ ӕрбалӕууынц. Абон къабазы специалисттӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Фӕнысан кодта, сӕ куыст ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ кӕй у, уый. Загъта сын бузныг, ӕвӕллайгӕйӕ кӕй здахынц се ргом фӕкӕсинаг адӕммӕ. Я рад поздравить вас с вашим профессиональным праздником и выразить слова искренней благодарности за ваш труд и терпение. Вы те люди, которые дарят часть своей души, тепло, заботу тем людям, которые в этом нуждаются. Вы заботитесь о тех людях, которые, к сожалению, волей судьбы оказались в трудной жизненной ситуации. Регионы цӕрджытӕн социалон ӕххуысы къабазмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыцы кусджыты Сергей Меняйло схорзӕх кодта кады гӕххӕттытӕй. Аст адӕймагӕн саккаг кодтой къабазы сгуыхт кусӕджы ном. Уазджытӕн ма бацӕттӕ кодтой хъӕлдзӕг концертон программӕ дӕр. Нӕ зудтон, ачи бон, ачи анз социальный косӕги бони мин ауӕхӕн грамотӕ лӕвӕрд ке рцӕудзӕй, уой ӕнгъӕл нӕ кастӕн. Фондз ӕма инсӕй анзи косун, ачи анз уодзӕнцӕ фондз ӕма инсӕй анзи. Косӕн зӕрдӕй ӕнгъӕл нӕмӕ кӕсунцӕ хъӕбӕр. Ӕнкъардӕй ку унцӕ, уӕд сӕ хъӕбӕр нӕ бон ӕй исигъӕлдзӕг кӕнун дӕр. Ӕнхус кӕнун больницӕмӕ, аптекӕмӕ, тукан, алцӕмӕй дӕр махмӕ ӕнгъӕл кӕсунцӕ. Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур сси парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады ног секретарь. Фракцийы ӕртынфыццӕгӕм конференцийы ӕппӕты фылдӕр хъӕлӕстӕ радтой Таймазты Артурӕн. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм Думӕмӕ депутатты ӕвзарӕн кампанийы рагагъоммӕйы хъӕлӕскӕнӕн процедурӕ партийӕн уыд майы мӕй. Цӕгат Ирыстонӕй дзы фӕуӕлахиз Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур. Партийы ног секретарь ӕмбырды архайджытӕй фӕбузныг ӕмӕ фӕнысан кодта, фидӕны бирӕ куыст кӕй ис, уый. Вся работа должна быть направлена на благо наших граждан, чтобы жители нашей республики были довольны работой партии. И самое главное, партия должна работать именно в тесном контакте, общении с гражданами. и выполнять их наказы, просьбы, то, что мы собираемся делать. Это вот самое главное. Хочу всех поблагодарить за оказанное доверие. Надеюсь, не подведу. Надеюсь, принесу пользу нашей прекрасной республике и всегда буду работать на благо нашей республики, как это делал и прежде на посту депутата Государственной Думы. Цӕгат Ирыстоны бирӕвӕрсыг центры сӕргъы снысан кодтой Цуциты Иннӕйы раздӕр уыд разамонӕджы хӕдивӕг. Абон информацион технологитӕм бастдзинады управленийы ацыд фыццаг кусӕг фембӕлд. Ӕрдзырдтой дзы лӕггӕдтӕ дӕттӕн центрты райхалинаг фарстатыл. Фыццаджыдӕр материалон-техникон бындур, кусджыты мызд фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи райста, уыдонӕн премитӕ дӕттыны фарстатыл. Сӕрмагонд цӕстдард цӕудзӕн лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Цуциты Иннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт ахсджиаг фарстатыл бакусдзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Ног центрӕн йӕ хицау, йӕ сӕргълӕууӕгӕн ӕз арфӕ кӕнын, мӕ цӕст зӕгъы, мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй йӕ куыст размӕ цӕуа ӕмӕ иумӕ ӕмзӕрдионӕй, ӕмсӕрӕй, ӕмзондӕй, зӕрдиагӕй кусгӕйӕ, цӕмӕй МФЦ-йы кусджытӕн дӕр сӕ куыстуавӕртӕ хуыздӕр кӕной, цӕмӕй сӕ мызд уӕлдӕр кӕна, уый иуырдыгӕй, фӕлӕ ма иннӕрдыгӕй та, цӕмӕй нӕ хуымӕтӕг адӕм куы рбацӕуой, уӕд зӕрдӕрайгӕ, зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй паддзахадон лӕггӕдтӕ исой. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы цӕрджыты иммунизаци. Республикӕмӕ та ссыд вакцинӕ Гам-ковид-вак-ы радон парти. Регионы медицинон уагдӕттӕм ратдзысты хосы 1500 дозӕйы. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, абоны бонмӕ вакцинӕйы фыццаг компонент скодтой 49 мин ӕмӕ 972 адӕймаджы. Дыккаг компонент чи райста, уыдоны нымӕц та у 38 мины ӕмӕ 173 адӕймаджы. Коронавирусы инфекцийы ныхмӕ иммунизаци ацӕуыны тыххӕй адӕймаджы хъӕуы бынӕттон поликлиникӕмӕ бацӕуын ӕмӕ курдиат бадӕттын, кӕнӕ та паддзахадон лӕггӕдты порталы хи ныффыссын. Мӕздӕджы районы иуварс кӕнынц ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджытӕ. Терчы былгӕрон цы бӕлӕстӕ уыд, уыдонӕн тӕрккъӕвдатӕй сӕ бынтӕ хӕрд ӕрцыдысты. Цӕугӕдон сӕ йӕ разӕй скодта ӕмӕ сӕ хиды бын банадта. Цӕмӕй дон хид ма бахъыгдара, уый тыххӕй ирвӕзынгӕнджытӕ ӕвӕстиатӕй хиды бын ссыгъдӕг кодтой. Пайда кодтой сӕрмагонд техникӕйы. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой стыр специалистты ӕмӕ техникӕйы фондз иуӕджы. Куыстыты архайдтой агурӕн-ирвӕзӕн къорды, зынгхуыссынгӕнӕн ӕмӕ Мӕздӕджы ирвӕзынгӕнӕн гарнизоны минӕвӕрттӕ. Ӕххуыс сын кодтой арӕзтадон цалцӕггӕнӕн управленийы кусджытӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы цалдӕр раны цӕуы фӕндӕгты цалцӕг. Ног асфальт ӕмӕ бордюртӕй уӕлдай ивынц доны хӕтӕлтӕ дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕм сӕ хъус дарынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт ӕмӕ горӕты администраци. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы ис, ацы аз проектмӕ кӕй нӕ бахастой, ахӕм базилинаг фӕндӕгтӕ дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ ӕрмӕджы. Приятно заметили, что вот установка вот таких съездов с дороги, да, в местах, где обозначены пешеходные переходы, это уже становится системой. Ӕрӕджы дӕр ма ацы ран хӕдтулгӕтӕ зынтӕй цыдысты. Шофыртӕ хъаст кодтой арф дзыхъхъыты тыххӕй. Бордюртӕ дзы кӕй нӕ уыд, уый та цӕрджыты зӕрдӕмӕ нӕ цыд. Ӕмӕ ахӕм бынӕтты нымӕц нӕ горӕты гыццыл нӕу. Ныртӕккӕ ам ног кӕнынц фӕндаджы уӕлцъар. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ лӕмбынӕг сӕ хъус дарынц Дзӕуджыхъӕуы администраци ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Аразинӕгтӕ нырма бирӕ. Уыдыстӕм Къостайы проспекты. Уым ныртӕккӕ кусджытӕ исынц фӕндаджы уӕлцъар. Дарддӕр ногӕй асфальт ӕмӕ бордюртӕ сӕвӕрдзысты. Уый фӕстӕ рахиздзысты тротуартӕм. Алы ран дӕр уыдзӕн бацӕуӕнтӕ, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн. Алы хайы дӕр кусы сӕрмагонд техникӕйы дӕс иуӕджы. Коммуникацитӕ кӕм ивынц, уым техникӕ фылдӕр хъӕуы. Афтӕ Чермены хъӕумӕ фӕндагыл дӕр. Асфальт дзы ивд нӕ уыд дыууын азы. Ӕрвылаз цӕрджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ саразӕм цалцӕггӕнинаг фӕндӕгты хыгъд. Дарддӕр банымайӕм куыстыты бӕрц, сӕ хӕрдзтӕ ӕмӕ сӕ бахӕссӕм проектмӕ. Тургеневскӕйы уынгӕн йӕ фӕндаджы хай цалдӕр азы проектмӕ хаст нӕ цыд, кӕд цӕрджытӕ йӕ уавӕрӕй рагӕй хъаст кӕнынц, уӕддӕр. Дзыхъхъытӕ, цъымаратӕ, хӕдтулгӕтӕн дзы ацӕуӕнтӕ нӕй. Это улица. Нӕ уынг горӕты администрацийы тыхтӕй цалцӕггонд никуы уыд. Иу хатт асфальт байтыдтам, уый фӕстӕ ма йӕ ӕмпъузгӕ дӕр бакодтам. Ныртӕккӕ нӕм нӕй фӕрӕзтӕ, цӕмӕй та йӕм ногӕй нӕхӕдӕг базилӕм. Ныртӕккӕ ацы фарстамӕ Дзӕуджыхъӕуы администраци йе ргом раздӕхта. Пытались здесь провести ямы. Ам фыццаг хъавыдыстӕм дзыхъхъытӕ бампъузын, фӕлӕ специалисттӕ куыд загътой, афтӕмӕй ахӕм куыст бирӕ фаг не суыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ архайӕм фӕндаджы бындурон рацарӕзт 2000 ӕртыккӕгӕм азы проектмӕ бахӕссын. Мониторингы дӕргъы къамисы уӕнгтӕм цы фиппаинӕгтӕ разынд, уыдонмӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг организацитӕ сӕ хъус ӕрдардзысты, фӕлӕ фӕзынд ӕндӕр фарста дӕр. Весенний уынджы кусынц бӕстон куыст, асфальт сӕвӕрдтой знон ӕмӕ нӕма схус и, афтӕмӕй цӕуын райдыдтой. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, нӕ город цӕрджытӕ се ппӕтӕн дӕр кӕсын хъӕуы уыцы хъуыддӕгтӕм, цӕмӕй афтӕ ма кӕнӕм. Иумӕйаг иу гыццыл бабыхсын хъӕуы. Уый тыххӕй ма нырма уыцы тӕвд асфальтмӕ йыл хӕдтулгӕйы куы бацуайд, кӕд ӕмбал, афтӕ нӕ ныхъхъӕбӕр уыдзӕни. Уый фӕстӕ та нӕхӕдӕг хъаст кӕндзыстӕм, дзӕбӕх конд нӕу. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц национ проекттӕ дӕс ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ-йы фӕлгӕты. Ӕдӕппӕтӕй базилдзысты фӕндаджы 40 хаймӕ, уыдонӕй дыууын иу Дзӕуджыхъӕуы. Цалцӕггонд фӕуыдзысты фӕззӕджы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Рацарӕзты фӕстӕ республикон стадион «Спартак»-ы трибунӕты бынат уыдзӕн 14 000 адӕймагӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ныртӕккӕ сты сӕ тӕмӕны. Цӕуынц къӕпхӕнгай. Зӕгъӕм, рог атлетикӕйы чи архайы, уыцы спортсментӕн сног кодтой тезгъогӕнӕн фӕндӕгтӕ. Цы куыстытӕ ма бакодтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Нырма уал стадион «Спартак»-ы нӕ хъуысынц футболуарзджыты хъӕлӕстӕ, ӕрмӕст арӕзтадон техникӕйы уынӕр. Сӕ тӕмӕны дзы бацыдысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ныртӕккӕ халынц хурныгуылӕнырдыгӕй стадионы хай. На данный момент. Ныр уал ын халӕм йӕ сӕр. Дарддӕр уыцы куыстытӕ баххӕст кӕндзыстӕм централон хайы дӕр. Уый фӕстӕ та райдайдзыстӕм халын ӕфсӕйнаг ӕмӕ бетонӕй конд конструкцитӕ. Мӕйы кӕронмӕ нӕ фӕнды куыстытӕ кӕронмӕ фӕуын. Специалисттӕ фидарӕй зӕгъынц, конструкци суыдзӕн бирӕ азты фаг. 14 минӕй фылдӕр адӕймаджы бон уыдзӕн хурныгуылӕн ӕмӕ хурыскӕсӕн трибунӕтӕй кӕсын сӕ уарзон командӕты хъӕзтытӕм. Уыдзӕн дзы бынӕттӕ йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдонӕн дӕр. Сӕвӕрдзысты дзы сӕрмагонд гарз инвалидты уӕлӕмӕ сисынӕн. Ног домӕнтӕм гӕсгӕ трибунӕтӕ бауромдзысты зӕххӕнкъуысты фараст баллы амплитудӕимӕ. Бахъуаджы бадӕн бынӕтты нымӕц фӕфылдӕр кӕндзысты. Цӕгатаг ӕрбацӕуӕны алыварс фӕзуат снывыл кодтам. Цӕгат хурныгуылӕн хайы уыдзӕн бынӕттӕ хӕдтулгӕтӕ сывӕрынӕн. Нӕ бон уыдзӕн цӕгат ӕмӕ хуссайраг хӕйтты трибунӕтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Стадионмӕ ӕрбаластой ног табло, дзуапп дӕтты премьер-лигӕйы ӕппӕт техникон домӕнтӕн дӕр. Экран сӕвӕрдзысты стадионы хуссарварсы. Единственное, что... Гӕнӕн ис ӕмӕ табло фӕуӕрӕхдӕр кӕнӕм. Проектон хуызы уыдзӕн хуссарварсырдыгӕй. Техникон ӕгъдауӕй нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Стадион цалцӕг кӕнын райдыдтой физкультурӕ ӕмӕ спорты рӕзты программӕйы фӕлгӕты. Куыстытыл бахардз кӕндзысты иу миллиард ӕмӕ 700 милуан сомы. Фыццаг хъазт ног рацарӕзт стадионы кӕд уыдзӕн, уый нырма бӕрӕг нӕу. Хуасауты Алинӕ, Хъараты Маринӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы стӕм скъолайӕн ратдзысты Карсанаты Хадзыбулаты ном. Уый тыххӕй фехъусын кодтой горӕты топонимикон къамисы ӕмбырды. Фӕндон бахастой Южный поселочы цӕрджытӕ. Карсанаты Хадзыбулат стыр ӕргом здӕхта Дзӕуджыхъӕуы хуссар хайы социалон къабазы райрӕзтмӕ. Сарӕзта хӕдзары дзаумӕтты стырдӕр фабрикӕтӕй иу. Фӕндаг горӕты астӕумӕ амбулатори, скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон саразыны тыххӕй сты Карсаны фырты фӕндонтӕ. Къамисы уӕнгты бафӕндыд канд скъолайӕн нӕ, фӕлӕ Южный поселочы уынгтӕй иуӕн раттын йӕ ном. Къамисы архайджытӕ ма ныхас кодтой зындгонд ахуыргӕндты, филологты, ӕфсӕддонты нӕмттӕ раттын уынгтӕн. Ӕмӕ ацы фарстайыл фӕдыл кусынц курдиӕттӕ. Нырма уал номхыгъд ис 60 мыггаджы. Ӕмӕ канд уынгтӕн нӕ, фӕлӕ ма фӕлладуадзӕн бынӕттӕн ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты факультеттӕн дӕттын зындгонд адӕмы нӕмттӕ. Ӕмбырды ма ныхас кодтой Абайты Васойы цыртдзӕвӕн бынат сбӕрӕг кӕныны тыххӕй. Есть некоторые разногласия. Нӕ къамисы уӕнгтӕ стӕй архитектортӕ иу хъуыдымӕ нӕма ӕрцыдысты. Абайты Васойы скульптурӕйы автор у Цхуырбаты Олег. Фӕнды нӕ, цӕмӕй йӕ проспекты сывӕрой, фӕлӕ фарста кӕронмӕ нӕма алыг. Фӕнды нӕ, цӕмӕй Абайты Васойы ном рох ма уа, уый йӕ куыстӕй стыр кад скодта ирон адӕмӕн. Зындгонд экономист ӕмӕ публицист Цӕголты Георгийӕн Дигорайы байгом кодтой бюст. Ныр не хсӕн нал ис дыууӕ азы, фӕлӕ цы стыр фӕд ныууагъта зонады, уый цӕрдзӕн ӕнусты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гугкаты Иринӕ. Ацы мадзалмӕ Дигорайы цӕрджытӕ ӕмӕ Цӕголтӕ ӕнӕхъӕн мыггагӕй тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Зындгонд публицист ӕмӕ экономист, Мӕскуыйы ӕппӕтадӕмон университеты профессор, Уӕрӕсейы дунезонынады наукӕты ӕмӕ ӕдасдзинады Европӕйаг академиты уӕнг Цӕголты Георги йӕ архайдӕй стыр фӕд ныууагъта зонады. Кадджын мадзалы архайдтой ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, Цӕголты Георгийы хӕстӕджытӕ. Я была очень дружна. Ӕз тынг хорз зыдтон Цӕголты Георгийы, куы-иу ссыд Ирыстонмӕ, уӕд-иу ӕнӕмӕнг фембӕлдыстӕм. Фӕндыдис мӕ, цӕмӕй нӕ Ирыстоны экономисттимӕ йын уа бастдзинӕдтӕ, семӕ фембӕлдтӕ ӕмӕ сын-иу дзура экономикӕйы къабазы ногдзинӕдты тыххӕй. Цӕголты Георгийы фыд Николай дӕр уыд ахуыргонд, зындгонд экономист, уӕдӕ йӕ фыдыфсымӕр дӕр адӕмӕн ӕнӕзонгӕ нӕу. Революционер уӕвгӕйӕ архайдта, цӕмӕй Цӕгат Кавказы республикӕтӕ хаст ӕрцӕуой Советон Цӕдисмӕ. Афтӕмӕй Цӕголты Георгий йӕ фыд ӕмӕ йӕ фыдыфсымӕры аууон нӕ баззад, рауадис дзы номдзыд ирон лӕг, зындгонд ма у раст фӕсарӕнты дӕр, куыста Америкӕйы, Франци ӕмӕ Чехийы. Где бы он ни был, Кӕмдӕриддӕр куы уыдаид, уӕддӕр ын ӕнӕмӕнг уыд Ирыстонимӕ бастдзинад. Алы райсом дӕр-иу хъуамӕ ӕркастаид газет «Северная Осетия-мӕ». Стӕй уарӕх дзырдта амы уарзон адӕмимӕ. Ам нӕ фыдӕн бюст кӕй байгом, уый нын тынг ӕхсызгон у. Бирӕ чингуытӕ, ахуырадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ монографиты автор. Уыдонимӕ ма сӕдӕгай наукон уацтӕ ныффыста экономикӕйы ӕмӕ политикӕйы къабазы ахсджиаг фарстатыл. Цӕголты Георгий не хсӕн нал ис ныр дыууӕ азы, ӕмӕ кӕд йӕ царды фылдӕр хай Мӕскуыйы арвыста, уӕддӕр йӕ зӕрдӕ кӕддӕриддӕр уыд ам йӕ адӕмимӕ, йӕ чысыл Ирыстоны. Гукаты Иринӕ, Дзагуырты Батрадз, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕхсӕнадон архайӕг Бететы Юрий рагӕй фӕнд кодта ирон этникон хӕдзар саразын. 2019 азы йыл кусын райдыдта йӕ райгуырӕн хъӕу Борджнисы Хуссар Ирыстоны. Хъӕуы цӕрджыты ӕххуысӕй йын бантыст хӕдзар-музей саразын. Дурӕй амад бӕстыхайӕн ис нӕ рагфыдӕлты цӕрӕнбынӕтты хуыз. Дих у дыууӕ хайыл – нӕлгоймӕгтӕн ӕмӕ сылгоймӕгтӕн хицӕнӕй. Хъӕдын дзауматӕн дзы ис этникон хуыз. Хӕдзары бӕстастӕу арт ӕмӕ къонайы рӕхыс. Объект ныридӕгӕн йӕхимӕ адӕм ӕлвасы. Бабӕрӕг кӕнынмӕ йӕм туристтӕ ссӕуынц Уӕрӕсейы алы къуымтӕй. Скъоладзаутӕн саразынц экскурситӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕнд кӕнынц алыгъуызон мадзӕлттӕ сидын ӕмӕ националон хӕринӕгтӕ кӕнын. Адӕм мын тынг баххуыс кодтой, стыр бузныг сын журын, нӕ ӕз ницы сарӕзтон, нӕ мӕ фарзинадӕ ницы сарӕзтон. Мӕ уымӕ гӕсгӕ куы сарӕзтон, райдыдта ма разӕртазӕй аразын. Мӕ мӕ нерӕнджы фӕзынди уже кӕм басӕуай, кӕм симд мын радта псултӕ, псултӕджы скӕнӕм, мӕнӕ ирон, ирон форма скӕнынч мӕ сӕхин сӕ къамтӕ сисынч, мӕ сын ӕмбарын кӕнын, ай сӕ тыххӕй ай лӕгты фарс у, ай сылгоймӕгты фарс у, фынгы ӕгъдауджы куыд у, сы куывды фӕстӕ сӕ мӕ бынӕттонтӕ, туристтӕ дӕр сӕуынч. Ӕрыгон дӕсныты ӕппӕтуӕрӕсеон чемпионат студенттӕн фадат дӕтты сӕ курдиӕттӕ раргом кӕнын. Фӕсивӕд сӕ тыхтӕ ӕвзарынц хуыздӕры ном райсыныл. Се хсӕн Габысаты Руслан дӕр. Уый рацыд чемпионат WorldSkills-ы финалмӕ компетенци веб-дизайн и разработкӕйы. Финал архайдзӕн 12 адӕймаджы нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Уӕлахиздзау Уӕрӕсейы номӕй архайдзӕн ӕппӕтадӕмон конкурсы. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Габысаты Руслан компьютертӕ рагӕй уарзы. Уый ма ӕрмӕст хъӕзтытӕ нӕ, фӕлӕ ма ахуыр кодта программӕтӕ дӕр. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ йӕ ӕмбӕрста, ацы къабазы йӕ йӕхи бафӕлварын кӕй фӕнды, уый. Ахуыр кӕнынмӕ бацыд Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледжмӕ. Руслан йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ ӕвзӕрст дӕсныйадыл фӕсмон нӕ кӕны. Бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдта. Ацы аз ахуыр фӕуыдзӕн, ныртӕккӕ цӕттӕ кӕны дипломон куыст. У нас был демонстрационный экзамен. Ӕрӕджы нӕм уыд фӕлварӕн. Снысан ӕй кодта организаци WorldSkills. Хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бакуыстаиккам ӕфсӕнвӕндаджы компанийы сайт снысан кӕныныл. Дипломон куыстыты нӕ бацархайын хъӕуы браузерон хъазт, науӕд та сайты проект саразыныл. Ӕз равзӕрстон браузерон хъазт. Русланы къухы ныридӕгӕн бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Бахауд ӕрыгон дӕсныты ӕппӕтуӕрӕсеон чемпионаты къӕпхӕнмӕ. Раззагдӕр сси веб-дизайн и разработка зӕгъгӕ компетенцийы. Цӕгат Кавказы дыууын иу азы онг студентты хсӕнӕй банымадтой хуыздӕрыл. Финалы Руслан тох кӕндзӕн нӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй 12 ӕрыгон адӕймагимӕ. Дарддӕр уӕлахиздзау Уӕрӕсейы номӕй архайдзӕн ӕппӕтадӕмон конкурсы. На первом этапе соревнований Ерысты фыццаг къӕпхӕны ӕз бакуыстон хӕдтулгӕтӕ хаццоны исыны сайтыл. Дыккаджы архайдтон банкӕн сайт саразыныл. Ӕртыккаг къӕпхӕны цӕуыл кусдзыстӕм, уый нӕма зонын. Ӕппӕт архайджытӕ дӕр тыхджын сты, уый мӕхӕдӕг банкъардтон. Сты иттӕг хорз цӕттӕ. Фӕлӕ мӕ тыхтыл ӕууӕндын, мӕ мӕхицӕй мӕ ныфс ис. Электроникӕйы колледжы студенттӕ ӕрвылаз фӕархайынц WorldSkills ӕмӕ ӕндӕр федералон конкурсты. Фӕлӕ Русланы ӕнтыстдзинад нырма никӕй къухы бафтыд. Колледжы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахуыргӕнӕндоны уӕлахизтӕ разӕй сты. Колледж йӕ райрӕзтыл архайы. Абоны бонмӕ дзы ахуыр кӕны 585 студенты фондз дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Дӕс азы дӕргъы нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ архайынц WorldSkills-ы ерысты ӕмӕ ӕвдисынц иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ацы аз дӕр та Габисты Руслан бацахста фыццаг бынат ӕмӕ ӕрвыст ӕрцыди Мӕскуымӕ. Руслан у дзӕбӕх лӕппу, ахуыр кӕнынмӕ тынг тырны, бирӕ зонын ӕй фӕнды ӕмӕ мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, цӕмӕй дарддӕр дӕр йӕ фӕндтӕ йӕ къухы бафтой ӕмӕ ӕмӕ уӕлахиз бынат райса. Ныртӕккӕ веб-дизайнеры дӕсныйад хъӕугӕ у. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы къабаз у электроникӕйы колледжы фидӕн. Ӕнтыстджынӕй дзы цӕттӕ кӕнынц IT-специалистты. Уазиты Зӕлинӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирон театр цӕттӕ кӕны ног спектакль «Дзантиаты Анатолийы драмӕ Анахарсис-мӕ гӕсгӕ. Уацмыс фыст ӕрцыд 15 азы размӕ уырыссаг ӕвзагыл. Ирон ӕвзагмӕ йӕ ратӕлмац кодта Джыккайты Шамил, кӕронмӕ та йыл бакуыста Хъодзаты Ӕхсар. Спектаклы режиссер Цӕриаты Валерийы хъуыдымӕ гӕсгӕ, ирон театр хъуамӕ куса ирон драматургийыл, адӕмы размӕ хӕсса ирон авторты фыст пьесӕтӕ. Уымӕ гӕсгӕ йӕ рагӕй фӕндыдис ацы драмӕ сӕвӕрын ирон театры сценӕйыл. Фӕлӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ йӕ къухы не фтыд. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй раздӕр историон цаутыл дзурӕн нӕ уыд. Ныр та ахӕм спектакльтӕ сты хъӕугӕ, цымыдисаг ӕмӕ актуалон. Алы пьесӕ йӕхӕдӕг дзуры, йӕхӕдӕг рӕстӕг ӕвзары. Ацы пьесӕйӕн дӕр йӕ рӕстӕг ӕрцыди ӕмӕ мӕ тынг уырны, цӕмӕй канд, куыд фӕзӕгъынц, хорз гуырд рауайдзӕн, хорз гуырд рауайдзӕн, уымӕн ӕмӕ уый у историкон пьесӕ, уый у историкон персонаж, нӕ хъайтар, ма нӕ хъайтарыл кӕцӕй хъуамӕ дзурӕм ирон театры сценӕйы. Спектаклы архайы куыд дӕсны, афтӕ ӕрыгон актертӕ дӕр ӕххӕст сты алцӕмӕй дӕр. Уымӕ гӕсгӕ сӕ ныфс ис, ахӕм уацмысты цы арф философон хъуыды ӕвӕрд ис, уый театрдзаутӕм фӕхӕццӕ кӕнын сӕ бон кӕй бауыдзӕн. Сӕвӕрӕм, уымӕн ӕмӕ абоны боны ирон театры, зӕгъӕм, афтӕ кусы бирӕ курдиатджын артисттӕ, ӕрыгӕттӕ дӕр дзы бирӕ и. Ӕмӕ йӕ темӕ чи у, уый мӕнмӕ кӕсы абон хъуамӕ хорз уа, адӕм зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕни. Сӕйрагдӕр нӕ хъуыды цӕй мидӕг и, цӕуыл кусӕм, уыцы пьесӕ хӕсса хъуыды. Ӕмӕ Ирамӕн йӕ хъуыды та сӕйрагдӕр уый у зондахаст ӕмӕ тых, зӕгъгӕ, нӕ? Уый историйы адӕмы хсӕн ӕдзухдӕр уыдзӕн. Цы ахсджиагдӕр у, дӕ хъаруйӕ дӕ боны фылдӕр саразын ӕви дӕ зондахастӕй фылдӕр саразын? Хӕдахуыр къордты фыццаг инклюзивон театралон фестиваль «Шаг к успеху» зӕгъгӕ, йӕ куыст райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Цӕуы онлайн хуызы. Проекты сӕйраг нысан у, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ бинонты социалон адаптацийыл бакусын. Архайыны фадат ма дзы ис нӕ республикӕйы ӕмӕ бӕстӕйы ацӕргӕ адӕмы хӕдзӕртты чи ис, уыдонӕн дӕр. Фестивалы фӕлгӕты арӕзт цӕудзӕн алыхуызон мадзӕлттӕ, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, профессионалон актерты архайдимӕ, сценикон ӕмӕ аив дзырдӕй, вокал ӕмӕ хореографийӕ. Уыимӕ ма фестивалы архайджытӕ ӕмбӕлдзысты зындгонд уӕрӕсейаг артисттимӕ. Ацы бонты та проекты фӕлгӕты арӕзт ӕрцыд фембӕлд. Кусдзыстӕм цыдӕриддӕр ӕнӕниздзинадмӕ, сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадмӕ хауы, уыцы хабӕрттыл ӕмӕ уыцы фарстаты лыг кӕндзыстӕм. Ныртӕккӕ Ирыстоны цӕуы фестиваль «Шаг к успеху» схуыдтам ӕмӕ дуне коллективтӕ нӕм ис Ирыстоны, стӕй канд Ирыстоны нӕ, Уӕрӕсейы дӕр нӕм бирӕтӕ архайынц ӕмӕ тагъд кӕронбӕттӕнмӕ ӕрхӕццӕ уыдзыстӕм ӕмӕ сӕ хуыздӕрты хуыздӕртӕ раиртасдзыстӕм. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Шталф ТВ-йыл. Нӕ ног фембӕлдмӕ.